Ассаламу Ӏалайкум, таханлера къамел ду нохчийн маттах лаьцна. Шайн барамца даккхий, кегий эзарнашкахь къаьмнаш ду дуьненахь. Эзарнах меттанаш а ду хӀора къоман шена Дала делла. Меттан гӀоьнца бӀешерийн кӀоргенера таханлерчу дийне схьаеана къаьмнаш шайна башхалла. Вуьшта аьлча, шайна-шайна ламасталлин культура. Цхьаммо къуьйсуш дац, дахаран бакъдерг ду и, шен мотт ботуш къам хуьлуш ца хилар. Къам хиларан коьрта билгало мотт бу. Мотт ботуш хуьлийла дац къоман культура, литература, оцу къоман шен гӀиллакх, иза дӀабаьлча, лар ца бича довш ду къам. Цуьнан масалш дуьненахь эзарнашкахь дуккха а ду-кх вайна тахана дало. Шен ненан мотт халкъо сийойбуш Ӏалаш бахь, цу халкъан паргӀато цхьаммо а хьошур яц. Иштта яздина Мамакаев Мухьаммада ненан маттах лаьцна. Оцу дешнийн маьӀнех кхета хала дац, шен паргӀато ца ларъелла къам дешна ву. ПаргӀато ларъяран уггара ницкъ болу герз мотт лору. Воккха веза со хьуна хуучу кхечу къаьмнийн меттанех. Хьайниг бицбеш Ӏамо дезна уьш хьуна ца моьттина. Ткъа иштта яздина Сулайман Ахьмада нохчийн маттах лаьцна. Муьлхха а мотт хаар дика ду. Дуьненан культуран хазна ю. Цхьацца долу меттанаш-м ца хиъча а ца долуш ду. Масала, бусулба дин довза, Ӏамо, эхартан мел гулба оьшуш бу Ӏарбийн мотт. Ткъа оьрсийн мотт, кхоччуш вай дехачу Россин гражданаш хила, лулахошца гергарло, белхан гӀуллакхан уьйраш лело, дуьненан Ӏилманах кхиа ца хиъча ца болу. Дика ду ингалсан мотт хиъча а, немцойн мотт хиъча а, дуьненахь лелачун. Амма поэтана тӀехь чӀагӀдан догӀу уггар хьалха шен ненан мотт хаа безар. Вай весет санна дика бевзаш болчу нохчийн поэтийн дешнаш. Варийлаш, меттан сий делаш, варийлаш, шайн мотт биц ма белаш, варийлаш, шайн кхерчийн дай хилалаш, боху цара хӀоранга вайга. Дала нохчийн къоман белларг нохчийн мотт бу. Ӏилмано чӀагӀдарехь дуьненахь хиллачу меттанах цхьаъ бу иза. Вай мотт хьалдолуш хиларх, цуьнах исбаьхьаллех цецбиллина, гӀарабевлла оьрсийн, кхечу къоман болу яздархой, Ӏилманчаш. Иштта дуьненан вевзачу оьрсийн воккхачу яздархочо Толстойс аьлла: нохчийн мотт уггар хазачу, хьалдолчу меттанах цхьаъ бу. Нагахь кхоччуш дика иза хьо хууш валахь. Вай нохчий ду, нохчийн мотт вай мел буьту. Цундела вайн хӀоранна сийлахь декхар ду вайн ненан мотт ларбар. Амма мотт ша-ша Ӏемаш бац, ша-ша ларлуш бац, цундела иза бийца беза вай, чохь доьзалшца, арахь нахаца, балхахь белла накъосташца. Тахана нохчийн мотт Ӏамо а, ларба а цу дуьхьало яц вайн. ХӀунда аьлча 2007-чу шарахь 25-чу апрелехь Нохчийн Республикан президента куьг яздеш чӀагӀдина Нохчийн Республикехь меттан хьокъехь долу Нохчийн Республикан закон. ЧӀогӀа мехала закон ду иза, Россин а, Нохчийн Республикан Конституцеца догӀуш хӀоттийначу оцу законо оьрсийн маттаца цхьатера бакъо йолуш пачхьалкхан мотт аьлла дӀакхайкхийна нохчийн мотт. Нохчийн яздархочо Бирсанов Ходжа-Ахьмада яздо: мотт, духар, гӀиллакхаш къоман сипат дуй, и сипат лардеш верг ийманца ву, иза вуьззина нохчо ву, шен махкан хьакъ долу къонах ву. Меттан сий ца дечо шен ненан сий ца до. Ненан сий ца дечо мехкан сий дийр дац, шен мехкан сий дан хууш воцчух къонах хир вац. Къамел дерзош Дала лаьа Нохчийн Республикан халкъан поэтан Арсанукаев Шайхийн «Ненан мотт» стихотворени тӀера иштта могӀанаш. Доьзалехь бийцар а дастама хеташ, хьо винчу ненан мотт дӀатесна ахь, сов къена бу дешнаш, бац атта кхеташ, бохуш и сийсазбан ца хета эхь. ЛадогӀа ткъа соьга хьекъале корта, ладогӀа яккхий дӀа лергара потт. Йист йоцу хӀорд санна бу хьуна шорта, ша хууш волчун вайн нохчийн мотт. ГӀиллакхе оьзда бу доттагӀе буьйцуш, мостагӀе вистхуьлуш ду ира герз. Хьо меча езаре безамахь буьйцуш, бека ишех хуьлий хьан деган мерз. Лераме накъостий, Дала лардойла вай ненан мотт бицбина дакъазадовларх. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.